Дзӕуджыхъӕуы сбӕрӕг кодтой муниципалон къӕпхӕны хуыздӕр ахуыргӕнӕджы. Кадджын уавӕры схорзӕх кодтой призертӕ ӕмӕ уӕлахиздзауы. Уый у фынддӕсӕм скъолайы математикӕйы ахуыргӕнӕг Кристинӕ Ильина. Дыууӕ къуырийы, дыууӕ къуырийы дӕргъы архайджытӕ ерыс кодтой алыгъуызон ӕркастыты. Ӕвдыстой цымыдисаг методикӕтӕ ӕмӕ куыстытӕ. Сӕ дӕсныдзинад ӕвдыстой 31 ахуыргӕнӕджы. Готовилась заранее, недели за две, долго, усердно, переживала очень. Это очень неожиданно. Схорзӕх кодтой педагогон дебюты уӕлахиздзау дӕр. Уырдӕм хауынц дыууӕ азӕй къаддӕр чи нӕ кусы, ахӕм ахуыргӕнджытӕ. Хуыздӕр бӕрӕггӕнӕнтӕ равдыста эрудиты ахуыргӕнӕг Багаты Ангелинӕ. Ерыс кодтой дыууӕ къуырийы дӕргъы. Дарддӕр сӕ цӕттӕдзинад ӕвдисдзысты республикон къӕпхӕны. Я должна отметить, что педдебют вырос, достаточно серьезно вырос по сравнению с конкурсом «Учитель года». И мне кажется, когда-то придет время, когда эти два конкурса соединятся.